Korwa sense moja itibwe yo tukaimeye bunge abasi county ya Kisii nigo bagokeire okobwato kwa wech basari gochase aboro kiwa Bechi University na Boigochi College bagokwana negetaseni kyandizi TV nigo baterebuna egurube yo gwakana school fees asaba iboli nigo yabeirege ko gusuiwa ase kobwatkana negetamkerekyo asaba mwakaire ngambya muno omochumbe bwensemeyo nigo bona bana Bechi University babete bakonyora ebasari echiringi chiri bwikomi asaba igo baria Bechi College kero yo mabetega konyora ebasari echiringi chiribu isano unatokumanyiwa numurikeito Josephat Amisi ensemo y'abamenyi kurwa se omuchibu itibo yo gutoka imego ya Central se constituency abo basi nigo barukirie omugokobo ochiaso mochumbe ba constituency Innocent Obiri ase gitambukirwe ko bwato kachi basari ochiase abana be university na bigo bali Bechi College. Igo twamera rero n'abantu baitibo ase ngenjo yogobongesa omushimi wito Honorable Innocent Obiri mumanyi ekiagera garwete basari etana koruwa ngagenda yonse chiribu 10 ase abana be university abana ba diploma ka bachiribu isano igo mushimi wito akoleta mang'ana maya ugusuira abaibuli musigo nanje buno musahani ona chire gaiga gwapongesa omushimi wito Innocent Obiri mumanyi asa magenda takokora mushimi Obiri Innocent mumanyi igaruete chipasa riko cha university 10,000 for the first time totana karora gento bunekyo igobono njengo tabangaki omushimi gotwarorenga ochakire gokora amagendero aramaya gukona monegeta seni kyandize TV nigo bamenya abo igo banyareko bakomubuli mochumbo abo Innocent Obiri anyareko bakoimokya ekerengo yeskuru yobubundi ya birongo elindi kenyareko bagotwara chinguru koena na chisemi na maigire gochia asomubaro omonene bwa bana uyogendete koba gogwesonania amuna maigire yo asabigo batebire skuru yo nigo ebwate obolemo oboisaine naro jakote goponga so musimi gwitonga mangana gwakorete basari abe atamangana maya kwagere meji abana batari jakosoma basomire okini birongo vocational training center tonyebeke bonebe a technical training institute ndoje ngeyaro jakokonya buya soro wangorua chache nenga kibona abantu bakore gasi ya magoko na intwe tokonye Polytechnic ya birongo mweshimiwa yabeire Polytechnic nene na ne Polytechnic ebwata asanene ebwato bulimo bonne ebwate getie kenene etware gusaba mweshimiwa onyaka bagukonya upgrade eruga ali asere esko gocheke gwango kegorake elinde abana bakonyeke chingaki echeche nigo boigo abana banyareko bakoborigwa kwerikia amone skuru chonsi chobobundia echichira se constituency yo elinde banyareko bakwenyorera amaigerio naboigo obumanyi bwemeremo yamaboko asaboiga bamenya abo banyareko bakogokera omurobere bokoro chipara anene epara yokorwa sensemo eliaitibo ochia Nyansongo bana bondi kabagende skuru batiga gwaka majeji para security yetu yabere konya kuba manyoki boiro boira mande banya kongora security to baeboba o akikise ngana baro bajire gisukuru teto kange bara mechi magwe tabatari kogenda gisukuru elina baro banyora masomo ari batagere konyoreke ko rabu no bara iba mambi to katagete ande muna retro borabu seito ga bwe para to mopenge sande pare yega bera mukuru birongo paka Nyansongo bamenya abo boigoni go banyareko bakoboria abaraye banyareko bagochorwa batugutorare chita botu cyabo cya kisiasa na koene kyabuna ase chingaki echibare ase birogo banyareko bagwikirania chira cyabo cyamagendero kerugo bono ngeyo gekurigwa senga gie ekerugo geriu karanste kwa keru tujigura kerende onye no bojumbe bokore obogabana bokore obo MCA bokore ekere tuikirania abantu betu amagendero tabanga chingaki echiga njiri cia siasa ejingaki cyamagendero igakera amagendero abeire tigatotebanga amagendera abere nanto yapongeze okobwato kwa okugwechi basari gochia se chiskuru che college na Boigochi University nege tambokero ikira chikoba ekwenekeria abana ngati banyara ko bagosikira isiko gokora amatemu yo mwere bwe semester buna enjere moyo kwegenderia ase amasomo abo akira litiko kuri Patrick Taseni Kyandize TV kurumo chiwitibo yogotoka ime constituency abo basi county ya Kisii literana Josephat Amese